gumawa ka. O kasi site wasi ka wala ka rin kasaybasan! Ayan, so dahil naboboard ako, tatry natin to. Dapat papahirapan natin si Self. Go! Paumanhin. It's apologize in Filipino. Paumanhin. Paumanhin? Paumanhin. Diba? Sorry. Maaf. Maaf. Ay, maaf. Hindi na magkaon sa ido kung wala kagid. Lo siento. Diba? Lakadalas tramulo ka. Antaxi. Antixi. Antaxi. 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 Ay, antaxi. Pasabog. Przam. Przam. Ziprzam. Vujumajam. Frujumajam. Pripresam. Ha? Ziprzam. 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 Ano man eh? Laway. Prism. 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 Baka wala. Baka silent zip. Rizam. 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 Prism. Prism. Mag-research na nga. Okay, ulit natin. Ulitin natin, te. Dahil alam ko na yung word. Let's go. Antixi. Diba? Luciento. Diba? Pasabog. Jeprajam. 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 Nakalimut ko. Scusi. Diba? Sorry. Diba? Pasabog. Pardon. Diba? Told you. Maaf. Pasabog. Antiki. Ay, antixi. Diba? Shipazam. Shipazam. Shiprazam. Shiprazam. Hindi. Shiprazam. Estut merlid. Paano ba? Estut merlid. Ay? Estut merlid? Estut merlid. Hindi ka magkaon sa ido kung wala kagid. Ano ba yan? Uy? Estut merlid. Estut merlid. Estut merlid. Estut merlid. Estut merlid. Ay, pasabog. Ito. Gamiwaku. Kita dana. Gamiwaku. Gamiwaku. Okay, situ nama okay dah. Isa gasamasen. Gasamasen? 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 Ha? Gamiwaku. Kita dana. Gamiwaku. Baka. Gamiwaku, Nobita. Yamete kudasai. Gumawaku kasi shite mashiwaki ogasaimasen. Bakos. Ayaw niya. Gumawaku kasi shite wasi ka wala ka rin kasaimasen. Bakos. Ayaw niya. Gumawaku kasi shite mashiwaki ogasaimasen. Ayoko na. Hindi, kaya to, te. Yung mga alam kong Japanese is, Ani-chan? Hi! Gamawaku akashite mo wakan gumaimasen? Arasaimasen? Arasaimasen? Kapagod, wag na.